Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Астудиаҿ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҟәатәи адәыӷба аангыларҭа ахыб аԥсахразы аусурақәа цоит. Аҭоурых ду змоу аԥсуа чаи аиҭарҿиаразы Ҭоумышь аҳабла еиҿкаауп ахатә фирма «Еко Чаи». Жьҭаарамза 14 инаркны 10-нӡа Аԥсны арбџьармчқәа имҩаԥыргоит акоманда-штабтә ҽазыҟаҵарақәа. Уи иалахәуп амчратә усбарҭақәа иҷыдоу архәҭақәеи арезервистцәеи. Аҽазыҟаҵарақәа рҿы иазгәаҭоуп ахыдҵақәа рынагӡара, амобилизациатә зыҟаҵара, аибашьраан аҽазыҟаҵареи аҽеиқәыршәареи, архәҭақәа напхгара рыҭареи уҳәа иеиуеиԥшым адҵақәа. Аҽазыҟаҵара напхгара риҭоит Аԥсны арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы. Дара мҩаԥгахоит архәҭақәа рзы иазгәаҭоу аҭыԥқәеи аполигонқәеи рҿы. Илахьеиқәҵагоу ажәабжь. Харьковтәи ахырхарҭаҿы фырхаҵарыла дҭахеит Аԥсны атәылауаҩ Ираклий Рауль-иԥа Ешба. Мышқәак раԥхьа иҭахаз Константин Иванови иареи еиҩызцәа гәакьақәан. Ихәыҷаахыс еицын, еибашьрагьы еиццеит. Константин иԥсыбаҩ рырҭаанӡа Ираклий дымԥшыкәа далигарц ддәықәлеит. Иҩыза иԥсыбаҩ алигарц шиҭахыз дҭахоит. Ираклий Ешба иԥсы анҭаз Гьаргь Иџьар актәи аҩаӡара ианаршьаны дыҟан. Аха дахьымӡеит. Данҭаха ашьҭахь ахьтәы Гьаргь Иџьар актәи аҩаӡара ианаршьеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа ареидқәа рымҩаԥгара иацырҵоит. Агәаҭарақәа раан иааныркылоит арыжәтәи арҩашьыгатә маҭәашьарқәеи зцәа иалоу арныҟәцаҩцәа. Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа амҩақәа рҿы иааныркылеит 11-ҩык ижәны иҟази, ҩыџьа анаркотикатә маҭәашьар зцәа иалази. Ҩыџьа амашьынарныҟәцаҩцәа амедицинатә гәаҭара ахысра мап ацәыркит. Аҟәатәи адәыӷба аангыларҭа ахыб аԥсахразы аусурақәа цоит, уи мҩаԥысуеит аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Аԥсны аихамҩа» ахатә харџьала. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәатәи адәыӷба аангыларҭа асовет аамҭақәа рзы иргылан, иара 1951 шықәса рзы иаартын. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ари аобиект ааха аиуит. Адәыӷбақәа рныҟәара аанкылан, ахыбра ахаҭа аџьаԥҳаны ҵәахырҭас иҟан. 2004 шықәса рзы адәыӷбақәа рныҟәара еиҭашьақәыргылан. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҳҭнықалақь аҿы иҟоу адәыӷба аангыларҭа хәыҷы-хәыҷла ахаҿра аԥсахуеит. Уажәы ицоит обиект зегьы иамҽханакуа ахыб аԥсахра. Аҩнуҵҟа аусқәа узалагаӡом хыхь ахыбра ҟаҵаӡамкәа. Ахыбра аибашьраан ирбганы иҟан, азбжак иамаӡамызт, ибганы иҟан, егьи азбжа иҟаз уи уашәшәыран иҟан. Иааидкыланы иуҳәозар, 5000 метр аҟынӡа аҭбаара амоуп, аура аҭбаара абри ахыбра. Имаҷӡам аиашазы. Уажәы, иахьа амшала иуҳәозар, абри амрагыларатәы аганахьала иҟоу азбжак ҟаҵоуп, шьҭа егьи агәҭантәигьы ҟаҵоуп, абри аган, амаҭашәарахь аган иҟоу аҿы ҳаҿуп, ахыбра капиталтә ремонт иаагатәу ыҟоуп, Урыстәыла иара иҳамам ыҟоуп, аспециалистцәагьы зегьы. Цәгьаӡам ҳааишьа, аха нас хәыҷык ҳадхалозаргьы, иара ишахәҭоу еиԥш, абри аус цоит, иахьа абжеиҳарак ҟаҵоуп. Апассаџьырцәа рныҟәгареи аидара аиагареи рхырхарҭаҿы иҟоу ақәҿиарақәеи рыбзоураны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит Аԥсны аихамҩа ахатә харџьала. Уажәаԥхьа адәыӷба аангыларҭа аԥенџьырқәа рсахьа змоу аматериал аҭан, обиект акәша-мыкәшагьы напы адкылан, ишьҭаҵоуп ахаҳә ҟьаԥс. Абри азбжа иԥганы иҟаз, абри амрагыларатәы аганахьала иԥганы иҟан убра, амцагьы иакхьан, нас абарҭ уаанӡа абарҭ аҩныҵҟа аршәӡыгақәа, нас алипинагьы иамаз зегьы иԥхасҭаны иҟан, аиашазы, абарҭ зегьы. Урҭ шьҭа ишьақәыргылоу ҳәагьы ыҟаӡам, аха шаг абри ҟаҵԥхьаӡа аус ҳазлагоз зегьы, архитектура, нас ма акультура министррагьы абарҭ зегьы иақәшаҳаҭны, игәаҭаны ишыҟаз, уажәы иҟаҳҵа шԥаҟало ҳәа зегьы ҳаизҿлымҳаны, ҳазҵааны, азинқәа нас ҳаҭаны, убас хәыҷы-хәыҷла ҳаҿуп. Ашәқәа роума, аԥенџьырқәа роума аныҟаҳҵо зегьы, убарҭ зегьы ҳаизҵааны, абри акаҿы ҳааины амҩаԥгара ҳаҿуп аусқәа. Адәыӷба аангыларҭа ахыб аԥсахразы аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ари ашықәс нҵәаанӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва имҩаԥысуа ажурналистцәа русумҭақәа жәларбжьаратәи аконкурс аноминантцәа рхыԥхьаӡараҿы дҟалеит Аԥсуа радио адиректор Адгәыр Гәынба. Уи еиҿыркааит Урыстәыла аҵарадырра аминистрреи асоциологиатә ҭҵаарақәа рцентри. Аконкурс мҩаԥысуеит жьҭаара 12 инаркны 10-нӡа. Иааидкыланы аконкурс ахь инашьҭыз 110 рзаҳал рҟынтәи хә-номинациак рыҟны 50 усумҭа алкаан. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Адгәыр Гәынба иусумҭагьы. Иара аекологиатә ҵарадырра иазкын. Ахҭыс мҩаԥысит Москва. Ҳколлега идаҳныҳәалоит. Ҳаҽимаҳдоит Адгәыр Гәынба. Убарҭ амшқәа ирылагӡаны имҩаԥысуа акультуратә программа зегьы ҳхы алаҳархәоит. Ҳәара аҭахума, ас еиԥш иҟоу жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа, жәларбжьаратәи аицлабрақәа иунаҭоит аимабзиара, аибадырра, иара ҳтәыла аӡбахәгьы раҳауеит, иара иҟаҵаз анҵамҭа хаҭала изызкыз. Риҵатәи амилаҭ парк аҟны иаԥҵоу аҭҵаарадырратә ҟәша аҟны аекологиа аҿар дырдырра, аекологиа ҵакы закәу дырдырра, уи иара ажиуригьы ҳаҭыр ақәҵаны иахәаԥшит, иазнеит. Иара убас ари аицлабра иалахәуп Молдовантәи, иалахәуп Узбекистан, Таџьикистан, Қырғызстан, Ермантәыла, абас еиԥш иҟоу СНГ иалахәу атәылақәа зегьы абри аицлабра аҟны иалахәуп, русумҭақәа аларҵеит. Аԥсны асовет аамҭазы ачаитә индустриа аҩаӡара ҳаракын. Ачаитә плантациақәа 14 000 гектар рҟынӡа рыҵанакуан. Насгьы шықәсык 25 000 тонна ачаи ҭаргалон. Ачаи аарыхра дуун. Егьырҭ ареспубликақәа рахь ирышьҭуан. Очамчыра араион Кәтол ақыҭа иаҵанакуа Ҭоумышь аҳаблан аҭоурых ду змоу ачаи аиҭарҿиара иаҿуп. Зеиԥшыҟам аҳауеи адгьыл бзиеи знаалаз ачаи рнапы алакуп ҩыџьа аиҩызцәа. Иаԥҵаны ирымоуп рхатә фирма Еко Чаи. Ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит Нала Чхинџьариаԥҳа. Анхаҩ бзиа ицәа ҭынчым рҳәоит аԥсуаа. Уахгьы-ҽынгьы дзызхәыцуа зықәаарыхра даҿу идгьыл ауп. Аҽаҩра бзиа сынаҭандаз ҳәа дгәыӷуеит. Ус ихәыцуа роуп аџьабаа иацәымаашьо Ҭоумышь аҳаблаҿ инхо ҩыџьа аиҩызцәа, Алиас Асланӡиеи Адгәыр Гергиеи. Дара аԥсуа чаи хазына аарыхра рнапы алакуп. Асовет аамҭазы Ҭоумышь ирацәан ачаиҭрақәа. Уаҳа анаҭахымкәа аҽаҩра ҟалон. Аха аамҭак азы ачаи ҿыхра иаԥсам ҳәа азыԥхьаӡаны, игәыгәҭажьны иаанханы иҟан. Ачаи абна ахыҵәеит. Ари зхәыҷы аахыс блала избоз аиҩызцәа ачаи аҩбатәи аԥсҭазаара арҭеит, еиҭадырҿиеит. Аҳәынҭқарраҿы қьырала аплантациақәа ганы, хаҭалатәи анаплакы аԥшьыргеит. Аамҭак ашьҭахь дара рхы аладырхәит ақыҭанхамҩа аҿиаразы хықәкылатәи апрограмма, агрант аиуразы ақьаадқәа аларҵеит. Ачаиҭрақәа реиҭарҿыцраҟны аҳәынҭқарра азҿлымҳара анаҭеит. Уи акәхеит, иазоужьын аԥара. Ауаа цәырнас ианаҳҵеит абарҭ ижәбо ароллерқәа зегьы, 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 абарҭ аферментационный шкаф, ароллер, азавиалка, обжарочная печка, нас абарҭ зегьы, зегьы ҳхы рылаҳархәит 21 азыҳәаны, 22-тәи ашықәс азы абарҭ ҳзаархәеит, 2 200 000 рыхәоуп абра ижәбо оборудованиақәа, абарҭ Минсельхоз апрограммала абарҭ иаҳзаархәақәоз оборудованиақәа роуп. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит аҳәынҭқарра, нас иахагылоу зегьы-зегьы, Минсельхоз, ақыҭанхамҩатә усбарҭа, абра иҳацхрааит, сынтәоуп аҩежьгьы, аеҵәагьы, аиқәаҵәагьы, нас хвитк сынтәа ианцәыраҳга, аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара ҳмоузҭгьы, иахьа абра ижәбо зегьы, нас ҳхала иаҳцәыцәгьам, ари маҷны аԥара гаӡом, аплантациақәа мацара, нас уи иҟаҳҵеит, аздание ҳаргылеит, аха оборудование аҳәынҭқарра аганахьала иаҳмоузҭгьы, иаҳцәыцәгьахон, иахьа ижәбо зегьы аамзар ауан, акы-ҩба аҳхәар ауан, аха нас абарҭ зегьы-зегьы оборудованиақәа зегьы ҳцәыцәгьахон ахәара. Ачаи ишахәҭоу еиԥш аус адуларазы иаҭаху амаругақәа рацәоуп. Убри хықәкыс иҟаҵаны, еиҭа шықәсык аԥхьа Аԥсны имаҷу ибжьаратәиу абизнес ацхрааразы апрограмма рхы аладырхәит. Аҳәынҭқарра иазоунажьит ирыгу-ирыбзоу амаруга ахәаразы 500 000 мааҭ. Иахьазы ихкааны, ирыцқьаны, ишьақәыргыланы иҟоу ачаиҭрақәа 12 гектар рҟынӡа инаӡоит. Уаҟа аус зуа еиҳарак аҭыԥантәи анхацәа роуп. Ачаиҿыхра асезон аныҟоу, егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәигьы иадрыԥхьалалоит. Иааизакны 30 72-ҩык усурҭатә ҭыԥла еиқәыршәоуп. Ачаи ҿырхуеит напыла мацара, ус иаҳа ахаҭабзиара азынхоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ачаи ахыхразы иреиӷьу абыӷьқәа алрыԥшаауеит. Нуну Шьанааԥҳа ари аусхкаҿы илаԥызго дыҟам, дхәыҷы аахыс ачаи ҿылхуеит. Лылақәа хҩаны ачаиҭра дагәылагылазаргьы, иарбан бӷьу иҿыхтәу лнапы иадыруеит. Мышкы иалагӡаны заҟа ҿышәхуеи? Мышкы ибзианы ианҿу, сара 50 рҟынӡа ҿысхуеит, чаи бзианоуп. Ус егьанаҟам, нас имаҷны 20, 25. Уаҳа уи иахьагьы нас шьымҭан аахысгьы 25-гьы лаҿаҳххьеит. Есымша ус шәуама? Саҽны мамоу, аха ианыҟоу, ачаи бзиа аныҟоу, инаҳазҿырҭуа ус ҳаауеит, ҳаауеит, ҳаргоит, ҳааргоит. Ачаи абӷьы хьыхь инхуху ари актәи асорт ахьӡуп, егьи агәҭа инхо уи хәыҷык нас иаҳа. Войны сара 11, 12 шықәса анысхыҵуа ачаи ҿысхуеит. Санхәыҷыз, саныӡӷаб зҳәоз ара сахьаазгьы. Ачаи ҿыхра ауп анырҳәа, хәыҷык капеқәак ҳанаҭоит ҳәа иаҳагьы сеигәырӷьеит, исылшо ҟасҵоит. Усҟан еиԥшымра иалаз, иамаз убри ауп, нас, иаҳа мчымхар аҟан, аплан уқәырҵон, абриаҟара ҟоумҵар ауӡомызт. Уажәы иҳалшо ҟаҳҵоит, нас, аҿар ааргьы иахьа сааҭк ус ицаргьы ауеит, шәымҵар ҟалом ҳәа зҳәо аӡәгьы дыҟам. Убри аиԥшымра, убри азы, убри ала иҟоуп. Заҟа шәоуеи, иаҳҳәап, мызкы? Сен мышлоуп ара ишыҟоу, мышкы, ҩбеи бжаки, хԥа, ԥшьба аныҟаҳҵо ыҟоуп. Чаи бзианы ианыҟоу. Ари аҩыза аусурҭа ахьҳауз иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, уи ҳхәыҷы иоуп. Шьҭангьы иаҳа иацҵоит ахьиҳәо, аусурҭа ҳауеит ҳәа еигәырӷьан, егьырҭ ақыҭақәагьы иаҳҭахуп аусура, машьына ҳамазар ҳцоит ҳәа зҳәо рацәаҩуп. Аусурҭа ахьыҟоу иамеигәырӷьода. Ачаи анҿырхлак ашьҭахь иара аус адулара иалагоит ацех аҿы. Макьана ииаҵәоу ачаи арканӡагатә цәаҳәаҿы иқәырԥсоит, амш аныбзиаха 4-5 сааҭ ала иҩоит. Уахыки-ҽнаки рыла ацех ихиоу аалыҵ 500 кьыла рҟынӡа оунашьҭуеит. Аԥсуа фирма Еко Чаи иҭнажьуа аиқәаҵәа чаи мацара акәӡам. Ирымоуп аҩежь, аиаҵәа, аҟаԥшь, уи адагьы иҿыцу ахқәагьы аус адырулоит. Арҵәҩыга. Ачаи, нас, амни абӷьы зегьы зырҵәиуа иҟазҵо абри ароллер ахьӡуп. Абра аӡәыр сааҭк, 50 минуҭ, сааҭк абра аӡәыр иҭоуп, ианыҵәилак абрантәи, нас, абри аиқәаҵәоуп уажә зегьы зхысҳәаауа. Нас абри ферментационный шкаф ахьӡуп, абри, нас, иахьеилаҵәыҵәуа аффы ахьеиуа, ну, процесс брожения, ферментационный шкаф абра аӡәыр 4-5 сааҭ абра иҭоуп, ара ианҭыҵлакгьы, сушилкахь ицоит, абар, мна сушилка ахьыҟоу. Асушилкахь ицоит, асушилкаантәи нас ушьҭа чёрный чаи, нас шьҭа иҟаҵоуп. Егьыс зелёный, иҿыхны ианааҳгалак, завялкахь иҳашьҭӡом, абри, бочка для фиксации ахьӡуп. Нас абри апроцесс аиаҵәа иамоу аелементқәа зегьы-зегьы иазынхарц, аиқәаҵәахь имиасырц азыҳәан, агьамақәа иамақәоу зегьы нхарц азыҳәан, абри аҟан абра градус рацәаны иамоуп, 3-4 минуҭ абра аӡәыр иҳарҵәиуеит. Ну, нас абри иаанхарц иамоу, нас уи аҟантәи ароллер аҿы иҳарҵәиуеит, ароллер аҟантәи нас иаҳӡуеит. Аԥсуа фирма Еко Чаи Аԥсны адәқьанқәа рҿы иаашәхәарц шәылшоит. Атәыла анҭыҵ макьаназы гәаҭарак аҳасабала иахьырышьҭхьоу ыҟоуп. Аҭыԥантәи анаплакыҩцәа уажәнатә аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргоит иаарласны иаадрыхуа аԥсуа чаи Еко Чаи ҳәа астатус аманы Урыстәылатәи адәқьанқәа рҿы иубарҭахарц азы. Ҳара ҳалагаанӡагьы ачаи иаԥсам аҟаҵарагьы ҳәа Аԥсны ацәаҩарақәа аан. Аха усҵәҟьа иҟамлаӡеит, ушазнеиуа еиԥш. Иахьа ҳаигәырӷьоит, ҳахьынӡааихьоу, ҳгәы каҳажьӡом, ҳаигәырӷьоит. Избан, арахь аганахь уаныԥшлак абна ахыҵәан иҟоуп, арахь уаныԥшлак ипашәӡа иахьыҟоу, ицқьаӡа иахьыҟоу, ауаа иаауа иргәаԥхоит, иџьазшьо рацәаҩуп. Абарҭ агрегатқәа аҳәынҭқарра аҟынтә иаҳзаархәоз ҳмоузҭгьы, иахьа ас иаҳзааӡаӡомызт. Нас ахаҭа ҳара иаҳдырқәоз аан, сара технологс ачаи фабрикаҿы аус зуан, нас ара ҳиит, ҳаинаҳаакылеит, ҳҭаацәа ачаи аус адырулон. Ҳаналага хәыҷ-хәыҷы, нас ауаа ианыржәуа иргәаԥхо иалагеит. Нас иргәаԥхо ианалага, уи иаҳагьы иугәаԥхоит, иаҳагьы унарҟаҵоит, хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы. Шәара шәхаҭа ишәуама? Ааи, ҳжәуеит, изжәуеит ачаи, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, анкьа акаҳуа ҳжәуан, иахьа Аԥсны зегьы акаҳуа ржәуеит. Уи дасу ииҭаху ижәуеит, ус ами, аӡәы акаҳуа ижәып, аӡәы даҽакы ижәып. Ҳара ачаи ҳжәуеит, иаҳа ицқьоуп, иара аекологиа иаҵанакуеит, ҳнапала иҟаҳҵоит. Сынтәала Ҭоумышь аҳаблаҿы ачаи аҿыхра хацыркын мшаԥымзазы. Иахьа уажәраанӡагьы аԥсуа чаи аҿыхра апроцесс цоит. Ачаида зыԥсҭазаара зымбо, акаҳуа аасҭа аԥхьа изыргыло шәыццакы адәқьанқәа рахь. Аԥсуа нотақәа зхылҵуа ицаҳәцаҳәо еко-чаи агьама жәбароуп хымԥада. Нала Чхинџьариаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь ҿыц иацзааит аманшәалареи ажәабжь бзиақәеи. Шәааи еилаҳкаап иааиуа амшқәа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҳазҭалаз амчыбжь актәи азбжаз амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахом. Аҳауа ԥхарра лассы-лассы аҽаԥсахлоит. Зеиԥшла ҳахәаԥшуазар, уаҵәы 24 градус рҟынӡа инаӡоит ҭыԥқәак рҿы ахәылбыҽха, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леир алшоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 23 градус, уахынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 14 градус ыҟоуп, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит. Араҟа аԥсҭҳәақәа хылоит, аԥшаласрагьы маншәалоуп 2-3 метр рҟынӡа. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 23 градус, уахынла 19 градус ыҟоуп. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп. Ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, Очамчыра ҽынла 13 градус, уахынла 18 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, аԥшаласрагь маҷк аҽаԥсахыргьы ҟалоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 14 градус, уахынла 18 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, араҟа ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 14 градус ыҟоуп, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 13 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 13 градус ыҟоуп, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы араҟа ақәа леиуеит, аԥшаласрагь маҷк аҽаԥсахуеит, зеиԥшла ҳахәаԥшуазар, метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 14 градус, уахынла 19 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 15 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра маншәалоуп 2-3 метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 5 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 21 градус ыҟоуп. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит. Шәгәы ишьҭызхуа ажәабжьқәа рацәазааит, сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, шәманшәалаз! Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.